Bueno, aquí estamos en una fogata en la orilla de la playa. Vamos a enseñar ahorita cómo se ve al otro lado de Brooklyn. Vamos a caminar por aquí, por este rumbo. Así se ve el mar. Bueno, un brazo del mar, el que llega aquí por donde está el Verrazano Bridge. Este es el Verrazano, como pueden ver aquí. Por el otro lado podemos ver y cómo se ve aquí la noche. Esta es la bahía de Brooklyn, en la parte de atrás. Podemos ver el Verrazano Bridge. El otro lado está Staten Island. Ya. Chulisísimo, guapísimo. Ya saben, amigos, aquí podemos ver, tenemos la luna de este lado. Chulisísimas fogatas. Ya saben. Cuídense, hasta la próxima. Bye.